aku tak kaya, tak perlulah memberi makan orang miskin. Kewajipan kita menolong orang miskin ni, walaupun kita miskin, ya, kita wajib juga menolong orang miskin setakat apa yang kita boleh kepada orang yang lebih memerlukan. Jadi janganlah orang yang miskin rasa senang. Ini orang kaya sia ni masuk neraka, tak bantu orang miskin. Bukan. Kemudian yang ketiga tuan-tuan, yang ketiga ini kita ambil perhatian. Wa nahnu nakhudhu ma'al khaidin. Kami dulu hidup di dunia berlarut-larut dalam dosa, tak sedar. Ini kita yang kita takut. Ustaz-ustaz pun takut, imam-imam pun takut, ya, qadhi-qadhi pun takut, mufti pun takut. Pasal apa? Berlarut-larut dalam dosa, tak sedar. Apa sebab tuan-tuan? Bila seseorang itu berlarut dalam dosa tak sedar, sebabnya ialah hatinya itu ghaflah. Bila hati ghaflah, lalai, maka akal juga tak boleh diguna. Sebab itu Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, sesungguhnya kami, Allah, sediakan untuk isi neraka itu ramai di kalangan jin dan manusia, iaitu jin-jin dan manusia-manusia yang diberi oleh Allah hati. Tapi mereka tak mampu menggunakan hati mereka untuk memahami kebenaran Allah. Mereka juga diberi pandangan mata, tapi mereka tak mampu menggunakan pandangan mata mereka untuk melihat kebenaran Allah. Mereka juga diberi pendengaran telinga, tapi malangnya mereka tak mampu menggunakan pendengaran telinga mereka untuk mendengar kebenaran Allah. Ulaika kal'an'am, mereka itu seperti binatang ternak, kambing, lembu, ayam dan sebagainya. Balhum adallu, bahkan mereka itu lebih buruk lagi berbanding dengan binatang ternak itu. Ulaika humul ghafilun, mereka lah orang-orang yang berhati ghaflah. Jadi berlarut-larut dalam dosa ini puncanya ialah ghaflatul qalbi. Bila hati ghaflah, berarti hati itu mati. Bila hati itu mati, jadi keras. Bila hati mati dan keras, maka terlibat dengan dosa-dosa besar. Seperti dalam Quran, cerita bangsa Yahudi. Janganlah kamu, wahai umat Muhammad, orang Yahudi, mereka dikurniakan oleh Allah kitab Taurat menerusi Nabi mereka Musa alaihissalam. Mereka tidak baca, mereka tidak amal. Berlalu masa yang lama, maka hati mereka jadi keras. Faqassat qulubuhum, hati mereka jadi keras. Hati Yahudi itu jadi keras. Karena itulah kebanyakan orang-orang Yahudi itu melakukan dosa-dosa besar. Sampai sekarang masih kita dapat lihat bagaimana kerasnya hati orang Yahudi. Jadi punca kita berlarut-larut dalam dosa kerana hati kita ini mati keras, tak boleh diguna untuk memahami perintah Allah. Maka dengan sendirinya akal orang tersebut tidak dapat digunakan. Tapi di samping itu perlu juga kita ketahui kenapa hati itu jadi ghaflah, lalai. Akal pun tak boleh guna. Sebabnya ialah kerana hati kita ini sudah ditawan oleh nafsu kita. Bila hati kita ditawan oleh nafsu kita, berarti nafsu itu ada pembantu yang sangat hebat, iaitu syaitan. Jadi syaitan bersama-sama nafsu menawan akal kita, hati kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa kuntum azwajan salasah fa ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mas'ama ma ashabul mas'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Yang berbahagia Tan Sri Datuk Mi'un
datuk-datuk, doktor-doktor, tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Maafkan saya tak dapat menyebut satu-satu yang hadir. Pada petang ini, kita dengan rahmat Allah berpeluang untuk berkumpul walaupun tidak seramai mana, tapi cukuplah perkumpulan kita pada petang ini memberi satu rasa setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang sudah diketahui umum bahawa orang-orang Islam adalah bersaudara, kasih sayang, berkasih sayang. Dan pada malam lembut antara satu sama lain, tolong menolong, sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah bersama sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina amanu ma'ahu asyidda'u 'ala kuffar ruhama'u bainahum. Nabi Muhammad bersama sahabat hidup dalam keadaan ruhama'u bainahum, penuh kasih sayang, tolong menolong, bantu membantu, hormat menghormati antara satu sama lain, ingat mengingat. Itulah kehidupan masyarakat Islam sejak zaman berzaman. Cuma di akhir zaman seperti zaman kita ini, tentulah suasana dan keadaan tersebut sudah merosot. Karena Rasulullah pernah menyebutkan bahawa satu masa agama Islam yang ada dipahami, ada di dada umat Islam akan luntur. Bukan agama Islam itu tiba-tiba hilang, tapi karena kewafatan, kematian para ulama. Inna Allah la yaqbidul ilma qabdatan walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Sesungguhnya Allah tidak menghapuskan ilmu Islam itu tiba-tiba hilang saja, tetapi Allah menghapuskan ilmu Islam itu dengan dimatikan ulama. Hatta la yabqa aliman, sehingga tidak ada seorang pun alim yang tinggal ketika itu. Fatahadan nasu ru'usan jahula. Bila tak ada seorang pun alim, maka masyarakat Islam akan melantik orang-orang jahil sebagai ketua agama. Fastabtuhum, masyarakat Islam minta petua daripada ketua-ketua agama yang jahil itu. Fa'abtu bi ghairi ilmin, mereka memberi petua tanpa ada ilmu yang benar. Fadallu wa adallu, yang memberi petua itu sesat dan menyesatkan masyarakat Islam. Tentu apa yang disebut oleh Rasulullah ni mau tak mau satu masa akan berlaku. Dan kita sudah merasakan fenomena tersebut sedikit demi sedikit di zaman kita ini. Bagaimana hidup masyarakat kita Islam di dunia ini? Begitu harmoni, tolong menolong, kasih sayang, ingat mengingat, bantu membantu. Maka begitulah juga bila kita berada di akhirat. Di akhirat kita tetap mengingat orang-orang yang kita kenali. Cuma nasib kita pada masa itu kita tak tahu. Tapi yang Allah sebut dalam Quran,
nasib kita ditentukan oleh apa yang telah kita lakukan semasa hidup kita di dunia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Tiap-tiap diri manusia itu tergadai, terikat dengan apa yang telah dilakukan ketika hidup di dunia. Illa ashabul maimanah, kecuali ashabul maimanah. Ashabul maimanah ini ialah golongan manusia yang disebut Allah golongan sebelah kanan yang dimasukkan oleh Allah dalam surga. Illa ashabul maimanah fi jannatin yatasaalun. Mereka berada di dalam surga. Golongan ashabul maimanah ini ketika dalam surga, mereka teringat saudara mara, kenalan jauh atau dekat. Fi jannatin yatasaalun. Mereka dalam surga itu tercari-cari. Mana pakcik kita, mana adik kita, mana jiran kita, mana ketua kita, mana guru besar kita. Karena tidak ada di dalam surga. Yatasaaluna 'anil mujrimin. Terhadap golongan mujrimin. Jadi orang mukmin yang dimasukkan oleh Allah dalam golongan mujrimin, mereka ini tidak ada di surga. Mereka di dalam neraka. Walaupun mereka dalam neraka, saudara mara, kenalan jauh dekat, mencarinya di mana? Di mana? Didapati dalam neraka. Maka golongan ashabul maimanah tadi bertanya, ma salakakum fi saqar? Kenapa Pak Uda masuk dalam neraka ini? Macam mana Pak Cik? Macam mana? Apa sebab? Maka mereka, golongan mujrimin ini yang dimasukkan ke dalam neraka, menjawab, qalu ma naku minal musallin walam naku minal musallin walam naku nut'imul miskin wa nahnu nakhudu ma'al khaidin wa nahnu nukadzibu bi yaumiddin hatta atana al-yaqin. Mereka menjawab, kami dimasukkan dalam golongan mujrimin, kemudian diletakkan di dalam neraka ini kerana kami tidak menunaikan solat. Lam naku minal musallin, kami bukan orang yang solat. Jadi Allah dah beritahu kita sebab masuk neraka. Yang pertama, lam naku minal musallin, tidak menjadi orang yang solat. Yang kedua, walam naku nut'imul miskin, kami tak beri makan orang miskin. Tapi yang tak kaya janganlah kata, aku tak kaya, tak perlulah memberi makan orang miskin. Kewajipan kita menolong orang miskin ni, walaupun kita miskin, kita wajib juga menolong orang miskin setakat apa yang kita boleh kepada orang yang lebih memerlukan. Jadi janganlah orang yang miskin rasa senang, ini orang kaya sia ni masuk neraka, tak bantu orang miskin. Bukan. Kemudian yang ketiga, tuan-tuan, yang ketiga ini kita ambil perhatian. Wa nahnu nakhudu ma'al khaidin. Kami dulu hidup di dunia berlarut-larut dalam dosa, tak sedar.
Ini kita yang kita takut. Ustaz-ustaz pun takut, imam-imam pun takut, ya, qadhi-qadhi pun takut, mufti pun takut. Pasal apa? Berlarut-larut dalam dosa, tak sedar. Ini. Apa sebab, tuan-tuan? Bila seseorang itu berlarut dalam dosa tak sedar, sebabnya ialah hati. Hatinya itu ghaflah. Bila hati ghaflah, lalai, maka akal juga tak boleh diguna. Sebab itu Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami, Allah, sediakan untuk isi neraka itu ramai di kalangan jin dan manusia, yaitu jin-jin dan manusia-manusia yang diberi oleh Allah hati. Tapi mereka tak mampu menggunakan hati mereka untuk memahami kebenaran Allah. Mereka juga diberi pandangan mata, tapi mereka tak mampu menggunakan pandangan mata mereka untuk melihat kebenaran Allah. Mereka juga diberi pendengaran telinga, tapi malangnya mereka tak mampu menggunakan pendengaran telinga mereka untuk mendengar kebenaran Allah. Ulaika kal'an'am, mereka itu seperti binatang ternak, kambing, lembu, ayam dan sebagainya. Bal hum adallu, bahkan mereka itu lebih buruk lagi berbanding dengan binatang ternak itu. Ulaika humul ghafilun, mereka lah orang-orang yang merhati ghaflah. Jadi berlarut-larut dalam dosa ini puncanya ialah ghaflatul qalbi. Bila hati ghaflah, berarti hati itu mati. Bila hati itu mati, jadi keras. Bila hati mati dan keras, maka terlibat dengan dosa-dosa besar. Seperti dalam Quran, cerita apa itu Yahudi, bangsa Yahudi. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ وَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَّتْ قُلُوبُهُمْ فَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. Janganlah kamu, wahai umat Muhammad, menjadi seperti orang Yahudi. Mereka dikurniakan oleh Allah kitab Taurat menerusi Nabi mereka Musa alaihissalam. Mereka tidak baca, mereka tidak amal. Berlalu masa yang lama, maka hati mereka jadi keras. Faqassat qulubuhum, hati mereka jadi keras. Hati Yahudi itu jadi keras. Faqassat qulubuhum fakatsirun minhum fasiqun. Karena itulah kebanyakan orang-orang Yahudi itu melakukan dosa-dosa besar. Sampai sekarang masih kita dapat lihat bagaimana kerasnya hati orang Yahudi. Jadi punca kita berlarut-larut dalam dosa kerana hati kita ini mati keras, tak boleh diguna, tak boleh diguna untuk memahami perintah Allah. Maka dengan sendirinya akal orang tersebut tidak dapat digunakan. Tapi di samping itu perlu juga kita ketahui kenapa hati itu jadi ghaflah, lalai. Akal pun tak boleh guna. Sebabnya ialah kerana hati kita ini
sudah ditawan oleh nafsu kita. Bila hati kita ditawan oleh nafsu kita, berarti nafsu itu ada pembantu yang sangat hebat, yaitu syaitan. Jadi syaitan bersama-sama nafsu menawan akal kita, hati kita. Sebab itulah ulama menyebutkan wailun liman kana aqlu asiron li nafsihi. Nerakalah tempat orang yang akalnya ditawan oleh nafsunya. Bila akal, hati ditawan oleh nafsu, berarti bukan saja nafsu, tapi syaitan. Karena sifat nafsu dan syaitan itu sama. Apakah sifat syaitan? Sifat syaitan, dia suka melakukan yang Allah larang. Tak suka melakukan yang Allah suruh. Nafsu kita gitu. Sangat suka yang Allah larang, tak sangat benci sangat perintah Allah, walaupun ringan, walaupun baik. Jadi, sifat nafsu dan syaitan itu sama. Apabila kita sebut syaitan, tiap-tiap kita merasa, saya tak pernah pun rasa adanya syaitan. Cuba angkat tangan. Ada tak yang merasa ada syaitan? Tak pernah. Tengok pun tak pernah. Kata guru saya, syaitan itu meresap ke tubuh kita lebih halus daripada kita bernapas, keluar dan masuk. Kita bernapas pun kita tak sedar. Kita sedar bila kita sakit asma. Kalau tidak, kita tak sedar. Begitu juga syaitan, lebih halus lagi. Syaitan sudah menghuni seluruh segenap inci jasmani rohani kita, bersama-sama dengan nafsu kita. Inilah yang menyebabkan anahnu nahudul ma'al khaidin, kami terus berlarut-larut di dalam dosa. Lalu diikuti wa nahnu nukadzibu biyaumiddin, karena itu kami tak percaya, kami mendustakan adanya hari kiamat. Hatta atanal yakin, hingga kami mati. Bila mati barulah sedar. Bila mati Allah sebutkan dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakasyafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Sesungguhnya semasa kamu hidup di dunia, kamu lupa sepenuhnya tentang kebenaran Allah ini. Fakasyafna anka ghita'aka, maka sekarang berbagai hijab yang menutupi pandangan roh kamu, kami kasyafkan, kami angkatkan. Maka pandangan roh kamu ketika itu sangat jelas, sangat tajam. Kamu dapat melihat apa yang sebelumnya kamu tak nampak. Ketika mana Allah kasyafkan? Ketika kita mati. Dengan kematian, maka berbagai hijab yang melindungi, menutupi kebenaran Allah akan dapat dilihat oleh orang yang mati. Tak kiralah yang mati itu tak beragama ke agama apa saja, akan nampak kebenaran. Kadang-kadang sebelum mati, Allah sudah bukakan hijab, nampak kebenaran Allah. Bagaimana yang berlaku pada Fir'aun? Bila Fir'aun tenggelam timbul, sebelum mati Allah bukakan hijab. Seluruh kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa dilihat dengan terang. Surga neraka nampak. Ketika itulah Fir'aun sedar nak beriman, meraung-raung, manggil Nabi Musa ingin beriman.
Tapi Allah jawab dalam Quran, bukan masanya lagi. Itu bukan masa untuk beriman. Saat atau detik seperti itu tidak berguna lagi. Taubat tidak diterima lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada apa yang saya terangkan tadi, kita perlu menjaga hati kita supaya hati kita ni jangan mati. Dan kita perlu menjaga hati kita jangan dikuasai oleh nafsu dan syaitan. Tapi semuanya ini dalam urusan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah apa yang pernah Nabi sebutkan, peperangan besar yang sentiasa kita hadapi ialah peperangan yang berlaku dalam diri kita antara nafsu dan iman kita, atau antara nafsu dan hati kita. Ibnu Athaillah Skandari dalam kitabnya Hikam, dia menggambarkan peperangan ini. Mungkin kita jarang dengar, tak apalah, untuk keberkatan bulan Ramadan ini saya sebutkan. Kata Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam, An-nuru jundul qalbi kama anna zulmata jundu nafsi. Cahaya hidayat Allah itu adalah tentera hati, sebagaimana kegelapan itu adalah tentera nafsu. Jadi nafsu dan hati berperang dalam badan kita, masing-masing ada tentera. Tentera hati ialah cahaya hidayat Allah. Tentera nafsu ialah kegelapan. Cahaya dan gelap ini memang sudah kita pahami dalam agama. Bismillahirrahmanirrahim. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Allah adalah Tuhan pelindung pengurus orang-orang yang beriman, sentiasa mengeluarkan mereka daripada kegelapan kepada cahaya hidayat. Walladzina kafaru, adapun orang-orang yang kafir itu, aula'umut taghut, Tuhan-Tuhan pujaan mereka ialah taghut yang lain daripada Allah. Yukhrijunahu minan nuri ilal zulmat, yang sentiasa mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan. Sebab itu kita perlu hidayat Allah, cahaya hidayat Allah. Ibnu Athaillah dia meneruskan cakap dia, فَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ أَنْ يَنْصُرَ عَبْدَهُ أَمَدَّهُ بِجُنُودِ الْأَنْوَارِ وَقَطَعَ عَنْهُ مِدَادَ الظُّلْمِ وَالْأَغْيَارِ. Apabila Allah mahu membantu, memberi kemenangan seseorang hambanya, maka Allah akan beri bantuan di dalam hati orang tersebut yang berupa tentera cahaya. Bijunudil anwar wa qata'anu midadil dhulmi wal aghyar, dan disekat, Allah akan menyekat datangnya pengaruh-pengaruh syaitan, pengaruh-pengaruh yang jahat ke dalam hati. Jadi kerana itu, marilah kita gunakan masa yang ada lagi sedikit ini untuk memahami seterusnya. Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang kepada kita semua, sentiasa menyediakan kaedah-kaedah bagaimana kita nak menjaga hati kita supaya bercahaya, hidup bercahaya dan lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa ahyainahu
wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin-nas kaman masaluhu fil dhulumat laisa bi kharijin minha. Ayat 122 surah Al-An'am. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Jadi yang menghidupkan hati kita yang mati itu ialah Allah. Awaman kana mayitan fa ahyainahu. Tapi cuma kita perlu tahu kenapa Allah hidupkan hati kita. Allah tak hidupkan hati si A, hidupkan hati si B. Allah hidupkan hati si fulan, tak hidupkan hati si fulan. Ini ada jawabannya ya. Nanti saya kalau sempat saya terangkan. Jadi adakah orang yang hatinya mati itu lalu kami hidupkan? Sebenarnya hidupnya hati ini dengan zikrullah. Macam mana kita tahu? Karena Rasulullah bersabda, masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit. Bandingan orang yang sentiasa ingatkan Tuhannya Allah dengan orang yang sentiasa tak ingatkan Tuhannya Allah seperti orang yang hidup dengan yang mati. Ini bermaksud yang menghidupkan hati itu, amalan menghidupkan hati itu ialah zikrullah. Siapa membanyakkan zikrullah, hati ini dihidupkan oleh Allah. Sesudah hidupkan, fa ahyaina wa ja'alna lahu nuran. Sudah dihidupkan, dijadikan dalam hati yang hidup ini cahaya. Itu cahaya hidayatnya. Dengan cahaya hidayat yang ada dalam hati yang hidup, hati tersebut sangat canggih. Bukan saja dapat menimba ilmu yang tak dapat ditimba oleh akal, tetapi cahaya tersebut menjadikan orang tersebut lebih kenal terhadap Allah. Sifat kehambaannya lebih sempurna dari satu masa ke satu masa. Sehingga orang tersebut berjaya, benar-benar berjaya mencapai taraf hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah, hidup bahagia dunia dan akhirat. Ini ada disebutkan oleh Allah dalam ayat 112 surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun walahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sebenarnya orang mukmin yang berjaya menyerahkan diri zahir dan batin menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Wa huwa muhsinun, dalam keadaan halnya ia seorang muhsin. Kita perlu faham apa itu muhsin, tuan-tuan. Kita ini umat Nabi Muhammad, kalau dilihat dari 3 asas agama, kita ini ada tiga jenis hamba Allah. Ya. Pertama, apa itu tiga asas agama? Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6, dan ihsan. Islam, iman, ihsan. Ihsan anta udallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Siapa yang sampai ke tingkat Islam, dia menjadi seorang muslim. Inilah yang paling bawah sekali. Tingkat umat Nabi Muhammad yang paling bawah ialah muslim. Di atasnya yang lebih baik ialah mukmin. Yang terbaik ialah muhsin. Pernah terjadi di zaman Rasulullah, semasa di Madinah. Rasulullah didatangi oleh satu kumpulan puak Badawi yang ingin masuk Islam.
ketua Badawi ini mengucapkan atau berkata kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, kami telah beriman." Ini disebut dalam Quran, wa qalatil a'rabu amanna. Ya Muhammad, kami telah beriman. Lalu segera turun wahyu kepada Nabi Muhammad. Qul ya Muhammad, engkau jawab ya Muhammad. Qul, kau jawab segera ya Muhammad. Lam tu'minu, kamu belum lagi beriman. Walakin qulu aslamna. Karena itu kamu sebut saja kami Islam. Kamu tak boleh cakap kami beriman. Kami Islam, itu yang sesuai. Pasal apa? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Karena iman belum lagi masuk dalam hati kamu. Jadi sebab itulah peringkat Islam itu di bawah sekali seorang Muslim, di bawah sekali kedudukannya. Di atasnya itu ialah mukmin. Di atas sekali ialah muhsin. Bila muhsin itu tuan, bahawa muhsinun tadi, maka sampurnalah kemanusiaan dari dan batin orang tersebut, kehambaan orang tersebut. Dijanjikan oleh Allah dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada kurungan muhsinin. Dalam Quran ini sekali disebut. Tak ada disebut Inna rahmatallahi qaribum minal mu'minin, qaribum minal muslimin, tidak ada. Tapi hanya sekali disebut Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Kalau bahasa kita lah, siapa-siapa yang dapat mencapai derajat ihsan menjadi seorang muhsin, maka orang tersebut ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya ketika hidup di dunia dan di akhirat dengan rahmat yang sampurna. Jadi karena itu, oleh karena zikrullah itu amalan yang menghidupkan hati, maka perlulah kita membanyakkan zikir. Ada seorang ulama yang hidup di abad yang ke-8, akhir abad ke-7 hingga awal abad ke-8. Walaupun ulama ini pandangan agamanya dianggap ganjil pada masa beliau hidup dan selalu dihadapkan ke satu jawatan pemulihan akidah, yaitu Ibnu Taimiyah, yang meninggal dunia 728 Hijrah. Beliau ada meninggalkan kata-katanya yang sangat berharga, yang saya sentiasa ingat. Dan sepatutnya kita juga ingat tentang amalan zikir ini. Kata Ibnu Taimiyah, zikrullah lil qalbi kalma'i lis samaki. Fa kaifa halus samaki idza faqadal ma'. Zikrullah bagi hati persis seperti air bagi ikan. Macam mana keadaan ikan kalau tak ada air? Mati. Macam mana keadaan hati kalau tak ada zikir? Mati. Ini kata-kata Ibnu Taimiyah ini memang saya sangat suka. Karena gambaran yang beliau buat itu mudah kita faham. Air, ikan tak ada air mati. Hati tak ada zikir, mati. Jadi untuk kita dapat kurniaan daripada Allah, Allah hidupkan hati kita, mestilah kita membanyakkan zikir. Itulah sebab Allah hidupkan hati kita. Macam juga Allah hidupkan pokok-pokok di muka bumi ini dengan air. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalallahu minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha.
Allah menurunkan air hujan daripada langit. Maka dengan air itu Allah hidupkan bumi ini. Allah turunkan zikir dalam bumi hati kita. InsyaAllah hati kita akan dihidupkan oleh Allah dengan zikrullah. Dengan itu maka insyaAllah unsur-unsur nafsu dan syaitan dapat disingkirkan oleh Allah daripada ruang hati kita. Hati kita jadi merdeka. Hati kita menjadi hati yang salim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari akhirat itu ialah hari di mana, ketika mana apa juga ya saudara mara, anak beranak yang ramai, harta benda la yanfa'u, tak memberi apa-apa manfaat. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang salim, dengan hati yang hidup, yang hanya memandang Allah sahaja. Jadi saya fikir masa buka pun dah sampai, jadi saya simpulkanlah ya, kita perlu masing-masing menjaga hati kita supaya jangan bersifat lalai, goplah. Kalau hati kita lalai, goplah, akal kita juga nanti jadi korban. Apabila hati dan akal tak boleh guna, ini memanglah disebut oleh Allah dalam Quran, buta, pekak, tuli, summum bukmun umyum fahum la yaqilun. Orang-orang Quraisy di kota Mekah yang tidak beriman, summum bukmun umyum fahum la yaqilun. Jadi mudah-mudahan dengan ucapan yang ringkas ini dapat memberi bekalan kita untuk kita terus mengharungi kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.